ker-ru e teu an eoul-min, ar gaz-leskiñ, an dour-tan, ar glaou hag an uraniom da vezañ. Sell aze evit para e klasker doareoù all da voueta tredan d'hon binvioù ha d'hon ijinerezh, ha da dommañ hom zi. Na gouzout mann ebet an avel, ar c'hwezh a ra bopred hag e pep lec'h e Breizh, bemdez Doue pe dost. Gant un dredanerez avel pe ur ganer avel e c'haller treiñ nerzh an avel e nerzh tredan hep louzañ an natur. Ma c'hwezh an avel a vo golo. Komzet a vez kalz eus milinoù avel en deiz a hiziv en Breizh ha gant gwir abeg. Neuze e vez gwelet milinoù avel o tiflukañ en pep lec'h, dreist-holl war ar maez e-kreiz ar vro. Pa na ver ket bet dre un hent bennak e-pad un toull mizioù e chomer souezhet o welet menajoù avel o tiwan, milinoù giz nevez ha dorkadoù stank a-walc'h. Evel-se e vez zebedennet kalz an dud e kostez Boulvriag ha Pont-Melve. Tremen 20 milin zo kresket eno bremañ, par da dogoù toseged war lein an tosennoù-se hag a zo war vevenn Treger ha Kerne. O treiñ noz-deiz a vegn o treuzfurmiñ nerzh an avel en golo lubrisite, da lârezh d'ar re gozh. Ma'z eus 20 milin e kostez traoù Treger vihan, c'haller krediñ e produer en-tro 20 megawatt eur a-hed ar bloaz a dredan dre peadra da dommañ ur gêr vrazig a-walc'h a 20,000 a dud. Ha 'm eus aon e talc'hfomp da welet muioc'h-mui a vilinoù avel giz nevez o tispakañ o zroellennoù teir malwenn d'an avel rak dibabet he deus ar rannvro en he raktresoù a-benn 2010 e vefe savet ur 500 pe 600 milin avel nevez en Breizh. Met metik ha metik, petra anv reiñ d'ar milinoù avel giz nevez-se ? Milinoù int sur, dre ma vez aozet un dra bennak gante, n'eo ket bleud na paper evel gwechall met energiezh tredan. Rojoù avel int, pa droint evel rojoù. Lâret e vez e vez ar vugale o rodal pa vez o pennbouellenniñ o c'horf war-bouez o divrec'h hag o dier. Tourioù avel a c'hallfent bezañ anvet evel-just pa vez pintet ar mekanikerezh d'ober tredan gant an avel en beg tourioù uheloc'h evit hini meur a iliz-veur evel en Landreger. N'en deus netra barfet war an tamm douar patatez-mañ. Hon milinoù avel na n'int ket ivez. Tredan a vez graet gante e-leizh met ar reujadoù nemetken pa na vez ket a avel bemdez. Eus pelec'h e teuio an tredan neuze ? Ha digemer a refomp chom hep tredan gwech ha gwech all ? Na digasont ket kennebeut all kalz a labour d'ar vro. Soñjet ha savet a vez alies pell ac'hann. N'int ket perc'hennet ganimp met gant kompagnunezhioù eus Frañs hag Europa a-bezh na lâran ket. Daoust d'ar c'hudennoù a sav diwarne, fraoñverezh ar malwennoù o faoutiñ an aer, etre unan ha tri desibel pe c'hoazh pa enebont par d'ur voger ouzh gwagennoù ar skinwelerezh da dremen, kement ma ranker lakaat an TNT dre loarell a-benn pakañ ar chadennoù tele. E chom dereat mat ar stumm-se da aozañ tredan adnevesaet bemdez, ekologel ha naturgar. Bez' e chomo ar milinoù-mañ hag e-pad pell amzer un doare disklabez da aozañ ul lodenn eus hon ezhommoù energiezh. Ur perzh mat a zo ouzhpenn. A-drugarez dezhe e c'hallfomp marteze tremen hep kaout ur greizenn nukleel en Breizh ha nebeutoc'h a se a saotradur evit hon bugale. Setu, greomp gant ar ger a blijo dimp, milin, rod pe tour. Na vezomp ket pennoù-avel evelkent ha kredomp en nerzh ar gwent. Hep taol hon bilhejoù bank d'an avel, plasomp hon gwenneien d'e sterniañ ma c'hallomp. N'eo ket avel a vank en Breizh, un energiezh eo a c'hwezh digoust war hon bro hag a zo pinvidigezh an holl. Krediñ ober an hini eo ret ober. Evel war veur a dachenn all en em vodomp evit ma vo kaer hom amzer da zont.